Şandî şima weş bo temaşekerdayê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Panorama Zazakî ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Reyna beşdarê bernameyê kek Mehmet Selîm Uzun o û kek Dilaver Eren o. Şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêrdar bî Seyîdxan. Temaşekerdeyê erjayê, ma no bername de Festîvala Dêrsim ser o qisey bikerê û ma reyna qirkerdişî Êzidîyanê Şengal û qirkerdişî Kurdanê Kurdistana Başûr ke 1983 de bi navê Enfal dest pê kerd û bi serran ramit ser o qisey bikerê. Û seke şima zanê nê demanê peyînan de binatê Tirkîya û Iraq de yew pîyameyîşo tîcarî ame viraştiş û no peyman ser o, na pîyameyî ser o ma qisey bikerê. Temaşekerdeyê erjayê, emser reyna Festîvala Dêrsim ê 24in virazîyay. Yanî 24 rew ke na Dêrsim de festîvala bi namê Festîvala Xweza û Kultur yo festîval virazîyena. Her wext na festîval ser o munaqaşe bî, la no demo peyîn û taybetî zî emser zaf munaqaşeyê no derbar de amê viraştiş, amê kerden. Û tayê Dêrsimîjan, tayê roştviranê Dêrsim û tayê şarê Dêrsim ra tayê kesan an zî gruban na festîval boykot kerd. Rexneyê înan estê festîval ser o. Belkî bibînî ke ma yew kes ê organîzatorê festîvalan, festîval ra dawet bikerdene, ama lakîn ma niwaşta polemîk bibo bername de. Ê xwu ra, yanî her ca de vengê înan yeno goşdarî kerden, îmkanê înan zaf ê. Ma enî ke zaf vengê înan nîno goşdarî kerden, îmkanê înan zaf kêm ê, ma waşt înan ra firsat bidê înan û no rid ra ma kek Dilaver Eren dawet kerd. Dilaver Eren muhendîs o, la nê serranê peyînan û her wext hem sîyaset de aktîf bi û hem zî hetî kultur, çand û ziwan de aktîf o û aktîvîst o. O zî nê kesê ke na festîval ra razî nîyê, viraştişî festîval, organîzasyonî festîval rexne kenê, înan ra yo. Kek Dilaver, verî ci, yanî festîval çi, çira yenî viraştiş, amacê festîvalan çi ya? Yanî en raver de festîval Misir de, Antîk Yunan de amo kerdene. Mîlat ra raver 2000 de serba îtîqatê, serba îtîqatê xo festîval viraşte. En sifte serba îtîqat viraşte, amo viraştane. Sonra Almanya de, Îspanya de, her ca de serba ekonomî amo viraştane. Heinrich Böll yazarê de girs o Almanya de. O vano ke ma festîvalê serba şarabî viraştbî duyan de. O ke hengurê xo ramito, hengur bîyo şarab. Ma dawet kerdî, Van Dijk duya zanê bîn de, î amay raver şarabî gurt, aslî roza bînî anca serba ekonomî gurîyay. Peyên de şenlik viraşt. Şenlik çiton viraştê? O dewizin kincanê xo verênun gurto pira. Tarîxê xo, zagonê xo, kamîya xo qeşî kerdo. Kayê xo viraştê. Yanî verde festîval serba kultur bi, serba juyanî, serba kamîya xo qeşî kerdê. Ama raver ekonomî bîyo girs, ekonomî, serba ekonomî viraştê. Ma de ki sifte Dersim de festîval do kerd bi dal. Îşte 12 Eylül ra tepîya adir vare Dersim ser. Dersim vesa. Dersim nika îta de ez wazena, kekê Dîlaver. Festîvala vêrîn, ma vanê na festîvala 24in a. Festîvala vêrîn çi wext virazîya? Gelo no fikir kam bi? Yanî, no fikir kam ra vejîya? Sinî yena, sinî amê organîze kerden û ewro nê festîval sinî yenê organîze kerden? Kam înan organîze keno? Şimdi 26 serr raver sivîlî, yanî jü örgütî mörgütî çin nêbî. Ma be xo organîze kerdbî. Yanî roşdarê Dersimûn amaydi toleye pîya viraştbî. O asro yanî örgütî çin nêbî werte de, herkes serba Dersimî gurîyayî. Yanî dewê tal bîbî, Dersim dewe vesayî bî. Serba aye ma amayim toleye ki Dersim tal mebo. Dersim de tenê ma bêrim toleye serba Dersimî bigurîyim. Ma amayim toleye festîval viraşt. Ama di hîrê serr tepîya na dafa örgütî ma dest ra gurut festîval. Asro propaganda örgütun kerd. Yanî serba Dersimî, vesayîna Dersimî, talbîyayîna dewun viraştbî. Peydîna örgütî dest na ser, gurt ma dest ra, devrîmî Tirkîyayî virazenê. Ya bira, ma vayim ke juyanê ma merdo. Zagonê ma bîyo vîn. Kamîya ma bîyo vîn. Memleketê ma veso. Sima çay devrîmî Tirkun Dersim de virazenê? Ya nika siz, sima dîktatorîya proleterya vazenê. Ma de proleterya çin o bira. Dersim de fabrîkayê çin ê. Sima ke devrîm virazenê, serê Bursa, serê Denizli, serê Estanbol. Azade bivirazîrê devrîmî Tirkun, devrîmî proleteryayî. Dersim memleketê Tirkun nîyo. Sima çay devrîmî îta de virazenê? Peydîna ke nî Apocî amay, nî bîya, nî bî bileşen, jubînan de ama toleye, verde dismen bî. Peydîna bî ame toleye, pîya viraşt festîval. Na fayê ke Tirkîye rê Dersim ra demokrasî anî. Ya na qaşê rê domanî kî hunî, hênî yo. Yanî sima Dersim ra demokrasî anî Tirkîya. 1000 serrî yo na memleketî rê demokrasî nîyamo, ma ayme demokrasî Tirkîye. Yanî qurumê Tirkîyeyî estê, profesorê Tirkîyeyî estê, dîplomatê Tirkîyeyî estê, înan nişkinê demokrasî bivirazîrê. Ma Dersim ra Tirkîyeyî rê demokrasî ayme. Yanî na qesê, qeseyê da xirabin a. Yanî ma vay ke tamam festîval bivirazîyo. Ama festîval de son virazîno, festîval to serba juyanê xo qeş kenay, serba tarîxê xo qeş kenay, kamîya xo qeş kenay, zagonê xo qeş kenay. Tîyatro to beno, kilamê to benê. Ama ma nî se kerd, Tirkîye ra popüler sanatçıyî ardî, îşte Şevval Sam anî, Haluk Levent anî, Suavî anî. Ya no Haluk Levent, no Suavî, no Şevval Sam kulturê Dersim de çi gurê xo esto? Nî kam ê? Serba Dersimî çi zanê? Yaw nî Tirk ê, serba yenê memleketê ma de Tirk kilamon vanê xo rê, şarkıyon vanê xo rê. Ya Heq adoro sima adoro ve. Ya no nîya nêbeno. Asîmîle o ki dewlet keno, sima yê ki asîmîle virazenê. Sima festîval mestîval nêvirazenê bira. Sima kulturê Tirkon anê kowanê ma ser. Ma jûyanê xo kerdo, xo vira kerdo. Ez ki son Mamekî, ez ki son Dêrsim, ez von ke, yanî kokiman de qeşkon, von ke apo çitona wesa rind ay, ma îdir a. O ma rê tirkî cewab dano. Ya ez Estanbol de bîyo pîl, ez jûyanê xo zon. Kokimê ma xo vir ra kerdî, jûyanê xo xo vir ra kerdî. Yanî çiton ke sosyalîst devrimcîyê amê memleketê ma, devrim viraştene, ma kulturê xo ra bî, ma jûyanê xo ra kî kerd vîn, ma zagonê xo kî kerd vîn bira. Nika no memleketê Tirkan de Kek Dilaver. Mi va yanî na festîval pratîk de, yanî kam organîze keno? Seke ez zana de komelê Dêrsim organîze kenê, komel û şaredarî pîya organîze kena. Yanî kam qerar dano program sinî bêro viraşten, kam bêro program? Bira, sifte bu tu zana, Îbrahîm Kaypakkaya, Komalê Îbrahîm Kaypakkaya viraştine, î viraştine. Peydina nîbî ama töleye DEM Partî de nika înon pîya virazenê. Yanî emin çin o, esnafê Mamekî çin ê. Kam vacî, yanî sadece Komalê DEM bi Komalê Îbrahîm Kaypakkaya pîya virazenê. Belê, yanî, pek çina yeno roten? Yanî ma vaya festîval yo hetê tîcarî yo, ekonomî yo. Çina Dêrsim de ronê ma esto, lêvajê ma estê, hemgênê ma esto. Qe taba nêroşîno. Ya jü Îstanbul de jü rocê viraşt bî. Ez o kişîyo, mi davet kerd bî, ez kişîyo. Ez va bî wesan, vac ki nonê Mamekî îta de esto se î borî. Dêrsim yanî çikime esto, qowurma esto, îşte pajdoyê ma esto, zirfat esto. Ez şu sêr kerd ki jü emin esto azade, Erzurum, o savanî, size döner jü taba esto. Ma va ke bira no yê kamî yo, no non yê kamî yo? Va ke yê Erzurumî yo. To yê kotî ya, so Dêrsimij a? Nê, va ez Samsunij o. Nika bira, nonê Erzurumij, Samsunij virazenê, rosenê, namê xo yî ki te ardanê Dêrsim o. Dêrsimij qe çin ê. Yanî festîvalê ma de jü ma çinîme. Dêrsim çin o. Yanî o ke bê jüyanê ma kilamon vanê, înan rê vanê sima rê yasax. Yanî çik kam yanî, Grup Munzur anî, Grup Munzur sa vano, Grup Munzur kilamê sosyalîstî vanenê. Kam anî, Grup Yorum anî, î ki îşte polîtîk kilamon vanê. Ya no Grup Munzur bir, Grup Yorum, çi gurê xo esto Dêrsim de? Yanî nî kulturê Dêrsimî ra qe teba zanê, Grup Yorum çi zano jüyanê ma, çi zano zagonê ma, çi zano kamîya ma? Yanî hata nika nîya viraşt. Yanî alternatîf çi yo? Wa kam organîze bikiro nê festîvalan? Yanî pêşnîyarê şima çi yo? Yanî no festîval Dêrsim de sivîlon mecbur o virazîyo. Sivîlî virazîrê. Yanî kam o virazîro? Esnafê bêrê töleye. Îşte Mühendisler Odası esta. Tabipler Odası esta. Erê. Ya muhakkak komelê mamosteyan esta. Vazuğ ra, Mazgêrt ra, Nazimiye ra, her ca ra jü temsilci bêro tölüye, serba kamo ke serba tarîhê ma zano, qeşî keno, kamo ke kilamê ma zano, waneno, kamo ke serba Dêrsimî tenê taba zano, qeşî keno, îno î bêrê, serba Dêrsimî qeşî bikirê, doyê ci qeşî bikirê. Ma 38, 37, 38 de Dêrsim de qerqele bî. Hentî mordem şişîyay. Ma înan ra dawetlî biyarîm ke î qeşî bikerê. Henî yo, nika mordemê Sey Riza Amasya de bî, 30 serrî ravêr ez şîyo dewê Amasya de surgin de î vînit. Mi rê sa vat zanay. Mi rê va ke îşte kalikê ma îta de merdo, ma şî mezele, aza de îşte Amasyayî mi rê va ke yaw sima ame mezelê Kurmancon. Yanî mezelê xoyî ke jü ca de nîyo. Mezelê ma ayrı ca dir o. Mezel nêverdanê ke lê înan de bo. Yanî meytê ma yê ke dismenê. Nika bira, îno sava mi rê bi zanay. Ma va ke sima mi ra, ma ra sik wazenê. Ya va ke ma mordemê Sey Rizayî me, ez tornê Sey Riza wo. Ez wazon ke memleketê xo rojê bivînî. Ya nika Amasya de, Trakya de, her ca de surginê Dêrsimî estê. Înan ra mordemon, çênekon, domanon bîya Dêrsim bimusnê. Dêrsim ma nîya ke nêkerd, no festîval serba asîmîlasyon virazîno. Yanî anê Tirkon, anê aza de kilamon vanê, îşte kayon kay kenê, simenê, 30 serr rocî tepîya her ca keno xirabin, namê xoyî ke Doğa Festivali, hîrê rocî tepîya her ca beno xirabin sono. Her ca de çöpî danî ma rê. Yanî festîval ke qeydîya, domanê top benê, gencî top benê, qilerêno nîyo pak, kenê pak. Ma Belê. Kek Selîm herhalde kot çira. Tu wazenê no derheq tu vaj? Ya, tabî dewam bikerdên rind bînî. Ama. Belê, înşallah. Telefon ki yeno no beno xirabin. Nika ma wazêm ki festîval bivirazîyo. Nika valî ki festîval virazeno. Yanî na heştir valî ki Dêrsim de festîval virazeno. Aynen festîvalê xo zê Festîvalê Munzurî yo. Î ki emin hani Ferhat Göçer ardo, îşte jüjî sanatçîyo bîn ardo, Koray Avcı ano, î Tirkî valî. Ya valî ki pero birusno ro, Şevval Sam ano, Suavi ano. Yanî no festîval festîvalê ma nîyo. No festîval festîvalê Tirkan o. No festîvalî festîvalê asîmîlasyon o. Ya lêvajê ma esto, kengerê ma esto, ribêsê ma esto, şîrê ma esto, kes nînon nêrosano. Nêdanê naskerdax. Yanî mileto ke Dêrsim rê yeno serba festîval, î ma nas kirê, ne? Jüanê ma çiton o, î bizanê. Kultur ma çik o, î bizanê. Ma de çi ramnenê, rameyme, î bizanê. Nika lêvajê ma nas nêkenê. Şîrê ma nas nêkenê. Kengerê ma çin yo. Ribêsê ma çin yo. Çik esto? Tirkî yenê, aza de kay kenê, serba polîtîk propaganda virazenê. Festîval nîyo bo. Festîvalê ma no. Belê wazên, yanî qala xo ya peyên tu ena vanî vac, ma na çî derbas kirê, na tema. No babet ma Seyîdxan bira, to îşya pê? Belê, mi va wazênê çîyo bîn eger tuay vanî, vace, ma na babet ravîyerê. Ya, yeno, belê. Veng yeno, veng yeno. Vengê to yeno, Dîlaver, vengê to yeno. Ama va qala peyîn vac wazenî, qalanê xo peyîn. Halê ma hal nîyo. Ma vayn ki berê bira, berim tölüve ma festîvalê memleketê xo virajîme. Serba festîvalî berim tölüve. Yanî partîyê sima estê, sima serrê her rojî sima rê serbest o, serê polîtîka xo virazirê. Yanî roja festîvalî kî findirê milet qeş bikiro. Miletê ma qeş bikiro. Ya sima her rojî meydanê Sey Rizayî de sonê basın bildirisi wanenê. Her rojî polîtîka virazenê. Ya bira, di hîrê rojî kî findirê miletê ma ronê xo biroso, virlêvajê xo biroso rê. Tenê azadê milet, mileto genc qe nêmando, domanî nêmandê. Her kes remo şîyo Ewropa, Allah Hollanda. Azadê kes pîzê xo nêkeno ke mird. Pero qezanc nêkeno ke azadê findirê. Nika Dersim de, Dersimij nêmandê. Nika Dersim de herhalde demografî hên bîyo ke nika Dersimij, letê Dersimij nêmando Dersim merkez de. Yanî halê ma, derdê ma zaf giran o bira. Ma vazî ke anca berim tölüye, jûyanê xo qeş bikime. Serba zagonê xo bigurîme, serba kulturê xo bigurîme. Nika ma 38 de, 37 de nîyantê zulum dîyo. Bêrê serba no zulmî nika tarîxê xo ma nêzayme. Nika ma 37 de çend tenê ma merdo î nêzayme. Çika sürgünê ma estê î nêzayme. Ama ma Dersim de devrim virazeyme bira. Serba Türkiye demokrasî ayme. Demokrasîya Türkiye Dersim ra vereno. No nîya nêbeno. Ma kî vam ke bêrê no festîval nîya nêbeno. Ma boykot keyme no festîval. Miletî kî xo rê kî vam ke meserê no festîval, no festîval, festîval asîmîlasyon o. No festîval, festîvalê ma nîyo. Festîvalê Tirkan o. Hal mezel nîyo bira. Belê, spas kena. Spas, yanî ma to goşdarî kerd, rexnê xo va, helbete û fikrî to yo. Ma kek Selîm, no derheq de tu eger Bira, vengê to nêno. Seyîdxan, vengê to nêno. Ez wazena çend çî kilm vacî. Çî kilm vacî, uca ra ma derbazê çî bi? Derbazê Şengal bi. Belê. Qiseykerdişê xo de deza Dîlawerî yo tespîto rind kerd û vano ke festîval bîyo wasitayê aracê asîmîlasyonî, no rind yo tesbît o, bê sîyasetî, bê munaqaşa, bê çî, a raştê zî festîvalê Munzurî Dêrsimî bîyo aracê wasitayê asîmîlasyonî. Halbukî Dêrsim cayê qehremanan o, cayê xoverdayîşî yo, cayê duştî kolonyalîzm, asîmîlasyon, înkarkerdiş kurdan, cayê û warê xoverdayîşî yo, ca û warê qawxeyê kameya xo, kurdeya xo, kirmancîya xo ya, seba ziwanê xo, ca û warê Seyîd Rizayê Kalî û cayê Elîşêr û Zarîfe Xanim û cayê Doktor Nurî Dêrsimî û cayê Elîşêr û Elîşanî û cayê Doktor Saîd Kırmızı Toprak, Doktor Şivanî û ca wona yene de ti biyarî, ne ziwan, ne kameya millî, nê bîr û bawerîya elewetî ya heqîqî ti inînî ca ci nêdî û teber ra biyarî bikir wasiteyê sîyaset û tîcaret û asîmîlasyonî, milet nê ra zaf gazin a, zaf şikayet kena a raştî. Teşekkür ken. Rica ken. Öyle temaşekerdoxê erjê seg, yanî şima heme zanê, 3 aşmê tewa 2014 de bi namê IŞİD, Dewleta Îslamî ya Şam û Iraq, eriş berd, yanî Kurdistan ser o, vercê Musil girot, cuwa pêz eriş berd Şengal ser o, îta de yo qirkerdiş û qetlîamo hov, yanî wehşî kerd û xeylek qic û cinî girot têbird û enê cinîyan ra, qican ra heta nika hîna zî zafê înan, çî înan belli nîyo, aqibetê înan belli nîyo. Çi heyf ki cinî bird, pazaranê dewletanê ereban de royt û na darb heta ewro zî weş nibîya. Kek Selîm, no derheq de wazenî tu vajî, kerem ke. Yanî qetlîamê Êzîdîyan Şengalî seba tarîxzananê ma kurdan û ê dinya zî yo babeta muhîm a. Ez sere ra vacî ki xora legîtîmîne bîya. Miletanê Netewayanê Yewbîyayan sey jenosayd, yanî qetlîam resmî qebul kerdo. 3 Tebax, Astos, 2014 de, 14 de, segi tu dest pê kerdi va, IŞİDî hêvir şînî Musul û Bağdad ser, yew girong de verê xo çarna şî Êzîdîyan ser, şî Şengal ser. Şengal yo cawo gi tarîxî cê bayik û kalanê Êzîdîyon o. Ma zanê nizanê tarîx de cayê yin o, cayo ardo muqaddes o, cayê Laleşî yo, Laleşî yo muqaddes yo. O qetlîam dest pê kerde. Yanî bi hezarana însan qetil kerd, bi hezarana bi taybet cinî û kênê berdî, kerdî carîye, sey kole rutî kerdî carîye û malzemeyê tîcaretê cinsî çi ame kerde. Dinya seyircî mende, cîranê Tirk, Ereb, Ecem, ne Iraq, ne Tirkîya û ne Sûrîya veng xo nêvet. Û Tirkîya ma zanê ki bi taybet lojîstîk destek o dêne DAIŞî. Ey ra yanî tenya sûcî DAIŞî nêbi. Sûcî nê dewletanê mintiqa zî tedew yo rojî biyero ki edalet û adil eger bibi dinya de, eger yo dîwan û adil ronîyo, o wextê heqê Êzîdîyanê, heqê guynêyanê û hesabê nê qirkerdişî lazim o bêro perskerdişi. Tabî Êzîdî ney rê vonî ferman û vonî fermanî 74ine. Yanî hafizeyê vîrî Êzîdîyan de heta nika, heta nê qetlîamî Êzîdîyan 73 qetlîamî vîyarnê, nê 74in o. Maalesef qetlîamo en pîl hem tarîxzanî, hem akademîsyenî, hem zî pisporî mîyan dewletî nê qetlîam, nê genosaydî tarîxa modern a newe de yo genosayd o, yo qetlîamo pîl qebul kenî. Nê ser o lazim o bêro, ama hafizeyê vîrî Êzîdîyan de seg ma va ferman o, fermanê 74 o. Ferman yena mana ke tu dî emir, emiro ge paşa, qral, caw cuar ra yeno, yeno no mana, ama bawerî û hafizayê Êzîdîyan de emir yeno, ferman yeno manayê qetlîamî, qirkerdişî, werte ra wedartişî yeno. Sege mi Yanî lîteratur, folklor kurdî de, lîteratur kurdî de zî ferman mehnayê qetlîam, qirkerdiş. Fermane, fermane, ewro fermane. Fermane. Yanî kilamê dengbêjan de zaf yeno ziwan. Yanî mana qirkerdişî, qetlîamî de yeno qebulkerdiş û xora Yezîdî zî wina qebul kenî. Ey ra na mesela lazim a derg û dila û tarîxzan ser o vindirî. Lazim o ma sê kurdî, sê milet, sê hukûmatî Başûrî Kurdistanî, sê sazge û dezgeyên kurdan ê millî, ê akademîk, ê sîyasî, ê kulturî heme na mesela ser o vindirî, tim biyarî rojev, aktuel bo û qadê mîyanê dewletî de hesabê ney persî û Êzîdîyan de no qetlîam bi sebebê yo şikitişî, mesela bîr û bawerî de. Ey ra pê ma vacî Êzîdîya mîyan de vonî ma Êzîdî. Êdî kurdê ra zî dûr kunî, nî zî yo sebeb û tanî nîz tabî kerd wasitê propaganda, îşte peşmerge rema, ma wa vicê, ma Şengal pawit, ma wina kerd qehremanê, bî sebeb. Welhasil kilmê no bi sebebê ke Êzîdîyê mîyan de hem di warê vîrî de, hafiza de, hem bawerî de, hem de sîyasî çî de yo şikitiş virêşt, lazim o na tamîr bibo. Ma zaf derg nêkerd. Belê, belê, belê. Yanî tu hol çî ard ziwan, na mesela zaf mi îstîsmar kerden. Yanî sege heme dinya zona peynî 2015 de 12000 pêşmerge pa ya ardimê Amerîkaya Şengal hêna IŞİD ra girot. La çi heyf ke 2014 reyna Haşdî Şabî na rê îşxal kerd. Nika zî ho bin îşxal Haşdî Şabî do û çi heyf ke uca de Haşdî Şabî û PKK pîya xebitîyenî. Yanî pîya hay uca de na zî yo yanî trajedîya çi heyf ke. Belê, ma bîyeme kilmkî Enfal ser o. Sege hancî ti zanê, heme dinya zana ke 1983 de, hancîna aşmê, yanî çi Temmuz de, Iraq de, yanî Başûrê Kurdistan de, bi taybetî zî mintiqa Barzan de, bi navê Enfal, yanî hukmatê Iraq bi navê Enfal dest bi yo qirkerdişî kurdan kerd. Nê qirkerdiş bi serran ramit û peynî de 1988 de Helepçe de bi gazanê kîmyavî yo qatlîyam bi. Goreyê yanî îstatîstîkan no çarçewe de 180000 kurd, yanî ame kiştiş, ame vînkerdiş, mîyanê înan de 8000 Barzanî est. Cuwa pê tayê meyîtê înan ardî Kurdistan de defa kerdî. Nika cayê înan bellî yo, sê zîyaretgah yo. No zî yo, helbet yo çîyo pozîtîf o. No çira Enfal o, sebê îta de? Wextê ma persê tu ra dest pê bike, çira Enfal? Çira yewna name nîye? Nameyê nê herekatî ke ma kilm behs bikirî, heşt merhelon ra yeno meydon. Çira nameyê Enfal ma ro? Enfal yo kelîmaya erebkî ya. Enfal nameyê yo sureyê Quranî ya. Û sureyê Quranî de 75 ayeton ra teşkîl bena. Û Enfal uca de vêreno. Enfalo ke, ayeto ke behsî Enfalî keno, badê herbî Bedîr ra nazîl bîyo, amo ware. Û ayet ora dest pê keno Seyîdxanê. Homa tabî no ayet de perseno, Resul xo Hazretî Muhammedî ra perseno. Vano ki tu ra xenîmetî persenî. Yanî Hazretî Muhammed ra vono, vono şar derdorê tu, tu ra xenîmetî persenî. Înan ra vacê ke xenîmetî aîdê Humayî û aîdê Resulî Humayî yê xenîmetî. Û Resul, madem wina yo, madem xenîmet aîdê Humay û Resulî yo, o wext şima pîyer Humayî ra bitersîyen û mabênê xo, bêntarê xo û Humayî hol biker. Û şima eger bawermend î, mumîn ê se, Humay û Resulî Humayî îtaat bikirên. Ayet ona wo. Tîya de bi taybet xenîmet ser o mo war. Herbî Bedîr ra pey Seyîd Xanî mîyonî sahabon de problem vîcîyê, lej vîcîya, xenîmet par nikerdên xo mîyon, bar nikerdêne. Ey ra na ayet ome war û nê gore wexto muslumanî û eyê ke musluman nî, xeyrî muslimî, kafirî ya zî herb bikirî, herb de wexto musluman qezenc kerde, heme çî hetî bînî cîr xenîmet û helal o. Malî yin, mulk yin, ardî yin, cinî yin, heme xenîmet o. Cinî bin carîye û mal û mulk yin xenîmet o û xo mîyon de bar kên. Inê rê von xenîmet û helal û Quran de ca geno. Ey ra Saddam Huseyînî no nome na pa ge çend maneyî îstî. Na pa ge hereketo ge qarşî kurdan dest pê bikiro, yew dînen meşrû yo hereket o. Waşt meşrûyet bide nê hereket, nê qetlîyam xo. Di hem teşvîq û hem zî no ayet ra sinî ki vono xenîmet o, waşt vaco ki no herbê qarşî nê kurdan de şima çi bikirî, çi xo dest finî, heq o, helal o, cad o û şima rê xenîmet o. Ey ra çi arazî, çi mal, çi mulk, çi heywan, çi çi kot dest de, bi mal dewlete, bi mal eskerîya, no, ey ra nome na pa. Heto bîna, yanî Quran ra yo ayet o, dînî yo meşrûyet danî. Noqta hîrêne psîkolojîk yo çî yo. Yanî waşt kurdon ser o psîkolojî yo tesîr, bandoro gird viraz ku bo no herb, herbo tarîxî wo, herbo tarîxê Îslam de beynatê muslumanon û gawiron, kafiron do. Kurd sê teref sê kufr dîyarî qebul kerd. Xora Îslam de Darul Îslam est, Darul Herb est. Darul Herb eyîg musluman nî û qarşîn herb, yanî cîhad lazim o û mal mulkînî zî xenîmet o. Weşt nê mesajî bi kurdon. Ey çerinî zî seba eskeron Îraq motîvasyonî bi. Nê ra no nome Enfal na nê hereketî ya, o hereketî heşt merhele ra yen werte, 23 Şubat ra heta Îta yona, îta çi vaco dewam bikir. Yanî Îran iz wext Humeynî di wext o verba Kurdistan seferberê îlan kerd. 1983, 82, 83 bû ê serran ib. Yanî şiya pê, 79 pê. Humeynî zî vatibi yo ayet ra, vatibi kam şero Kurdistan de herb bikero şino cennet. Yanî ke nê çira yanî kurdan wina sê gayrî muslim hesibnên, sê duşmen hesibnên, wina, yanî mesaj danî miletê xwu? Ê heme dewletê kolonyalîstî eynî sîyaset, eynî taktîk û eynî retorîk o. Belkî şima zaf girong dîyo, Saddam Huseyîn vijyeno, Quran o dest o. Şima reyna vênenî, Recep Tayyip Erdoğan vijyeno, Quran ho dest o. Reyna ti vênenî Ayetullah vijyeno, Quran ho dest o. Hatta Esad bîle bi xo Elewî bi, Quran witê qarşî Kurdan. Yanî seba nazarî milet de, miletê xo de û miletê Kurdî zî dîndar a, nê wird heton de zî meşrûyet bid xo û Kurdî, mucadeleyê Kurdon xeyrî meşrû îlan bikirî, ey ra dîn tim xo sey wasita xebetno û nomê dînî ser o fetwayî de, wext Osmanîyon ra o eynî çî esto. Û sinî ki tu va Humeynî yo ki pîl, Ayetullah Humeynî yo ki Fransa ra o be, ey va, va Kurdî qicî şeytanon ê. Eynî wina va, va qicî şeytanon ê. Û nika in Ayetullah o ki merd, nî zî va ki va zonî, ziwanî cehnimî kurdkî yo. Yanî ehendî zî, ehendî zî yo tarîfat nêbeno. Recep Tayyip Erdoğan iz va, Kurd çi, adirperest ê. E, adirperest ê. Yanî eynî sîyaset, eynî taktîk, kom parçe ben wa bib, kom coğrafya bena wa bib, eynî sîyaset, eynî çî yo bîn ra kopya kenî, tatbîq kenî. Semedo wext ma çin yo, ez kilm kilm tanî çîyon vacî ma vîyerê. Yanî eno hereket, no Enfal heşt merhalon ra vîyereno. 23 Sibat ra heta Îlon 1988, Helepçe no bênate de beno. Badî yo aşma pê Helepçe ben, ama Enfal dewam ken, xelqa peyen Badînane de bi û yen ma vîrî şarî Badînanî ver xo sey çîyo, fîlmon de tu dî û western, koboyê kî vênenî, wina ver xo dên kueyo, eskîr Amerîka ver gêren, ê Qizilderîlî û Çermsuro, miletê ma dê ê kueyor û hêt Kurdistanî Vakur ya ûmê, perîşan bî, yo qisim zî şî Îrane. Ew celxo peyene bi. Û ekserîyat Kerkuk, Silêmanîye, Hewlêr, Duhok, Germîyan, Behdînanê îtya de, sey coğrafya, na coğrafya de bi. Çî sinêk tu va, 180 hezar ra zêder însan û ekserîyet yên Barzanî. Ya qetil kerd, ya surgun kerd, toplu katliam hema hê dewam kenî, mezar yînî ê komkujî, ê kom qetilkerdiş îstê. Û 4000, 4500 dew Seyîd Xan ard ra kerd yew. Coğrafyayê Kurdistan ez şû mi dî ard ra yeknesan kerdî. Ard dew kerd xirabe. Yanî tiz şî uca. Tiz şî uca muhakkak. Ez noway çar şîya Kurdistana Başûr, şîya Duhok, uca on gêra, 1994. Yanî ona caw düz, mêten ma vatene îta dewi. Ya. Na, ey diyor ez gêro, tek tek ez çarno, ez gêro, mi bi xwu dî, bîyo şahîde. Tabî na Enfal sîyasetî dewlet bi. Sîyasetî rejîmî Baasî bi. Hereketo sîyasî, eskerî, evleyî, yanî emnîyet û millî qarşî kirdon yo komple yo hereketi bi. Yanî esas dereca yew, diyin, hîrin de tanî şexisî mesul bî zî, sere ra heta bin dewlet, aparatê Partîya Baas a şovenîst, faşîst, inî sorim mesulê bî. En çîyo sere Alî Hasan El Mecîd, Alî Kîmyevî yen sinasnayîş, tirkî vin Kimyasal Alî. Ene bi kuzen Saddam Huseyîn bi. Ene tinya îdam bi. Haşîm El Hasan îdam girot, Mam Celal reîsî cumhurî bi, va ez qarşî îdam ya, îdam yi qebul nike, îdam ra qedîya. Bu Kurd end war bextîya, bonî bonî. Va ez sîyaseten, vîcdanen qarşî herb ya, îdam yi îmza nike, îdam ra qedîya. Ê bîno zafînî ceza werde. Û mehkema berz a Iraqî no sey qetlîyamî, genocide qebul kerdo, ama tazmînat yi çî yi nimo dayîşi. Nê, mi va, yanî ortax noxtê nê hereketûn wina yenûn îstîye. Enfal û çi, Êzîdîya ortax temayên, ortax çîyên, dînî referans, mal, mulk, cinî, cir helal ganîmet û werte ra wedartiş yo milet, ê Yezîdîyon tinya sey milet zî nê, dînen zî, cêyî dîn id, Îslam id esto û çî gore, yanî hukm bîr û bawerîyê îtîqad Îslam gore tatbîq kerdo û heme zî hedefê yin o esasini werte ra wedartiş yo koma dînî ya zî etnîkî ya zî cematkî ya, ortax noxteyê yin a. Her çî Enfal yo darba zaf xwerî ya. Yanî seba Başûr tu dî sey dewlet û dezgeyî nîstî, îmkanî nîstî, donî, rar nêdonî ki vîr bo û o rec ome, o xo vîr û hazirê kinî, feqet netîceyê go ome tira vicîya zeraro go Kurdî dîyo, tazmînkerdiş inî û huquqo mîyonî dewletî de hema Kurdî nişkênî ge ê Başûrî zî heq Enfalî biwazî Iraq ra, tazmînat yino û çî yino niwazenî. Nê zî ez vano ma zaf derg nikire, meselê wirdî zî, meselê tarîxzanan a yanî. Belê. Ma bême çîyo aktuel ser o, hefteg û vîyert an zî, yanî nê demo ke vîyert, çî ra, yo heyet, Iraq ra yo heyet ame Tirkîye, tede serekwezîr Iraq iz bi û çend wezîr zî bî. Yo mudeto Iraq û Tirkîye binatê xwu de bi namê Kalkınma Projesi ûn Tirkîye, yanî projeyê verdşayîş an zî awankerdiş, awanbîyayîş yo proje ser o vindenî. Ankara de no derheq de tayê pîyameyîş ame îmza kerden. Yanî gorê înan gere yo wazenî Tirkîye ra heta Basra yo rayar virazî erd ra û no reye Musul û Kerkuk ra heta Basra şino. Yanî Kurdistan bypass beno. Kurdistan tede nîyo. Pero bîn ra zî hanc wazenê Nuseybîn ra Sûrîye ser o heta Til Koçer yo rayer akirî. Yanî rayna Nuseybîn ra Sûrîye ser o heta xwu biresnî Iraq. Yanî îta de zî Kurdistan bypass beno. Yanî wazenê pê Kurdistan, Tirkîye û Iraq binatê xwu de tayê pîyameyşino tîcarî virazî û rayeran virazî. Semed ku heta nika rayerê Tirkîye û Iraq Kurdistan ser ra şin, Îbrahîm Xalîl ra şin. Û no wezîr Iraq di pîyameyîş îmza nikerd cuwa ver. Cuwa pê serekwezîr heta Erdogan binê hêrs bû tabî. Yanî sinî îmza nikeno, çira îmza nikerdo. Serokwezîr Iraq ra va, serokwezîr Iraq talîmat da ci, îmza kerd. Sege medya de yeno qalkerden, no wezîr tarafdarê Îran o, no rid ra yanî îmza nikerdî. Nika nê projeyan, yanî Kurdistan ser o sinî tesîrê înan bibo û tewrê Îran û Îsraîl çi bo verba nê projeyan gelo? Seyîd Xan, herb nika tinya yew şekilî nîyo. Herbo ge tu dî milet vona, îşte di tarefî, di dewletî sîlah xwu gînî, bi teyareyê xwu, bi tankê xwu, bi topê xwu, yewbînê de cephe de herb kenî, nika herb wina nîyo. Nika herb bîyo herbo jeopolîtîk. Herb bîyo herbo bi petrol, gaz, enerjî û naqlîyat înî û korîdorên înî. Herb nika bîyo tîcarî, ekonomîk û stratejîk. Wexto ti nê ra bewnî, çîyo peyene, yanî noxta peyene, seg verê cû zî tu dî ma zaf tarîf kerdên, ma vat yanî herb wexto sîyaset de yo xitmîyayîş bi û çare name vênayîş, wext herb beno. Herb o çîyo peyen o. Nika Rojhilato Mîyanên de yo herbo zaf raşta dijwar esto. Herbo jeopolîtîk esto, herbo ekonomîk tîcarî esto, herbo korîdorî û rayîrê enerjî û gazî esto. Û no nika tinya nîye, tarîx de esto. Wexto ma biyarê xwu vîr kilm, ma zonê tarîx de Berlîn, Baxdad, xet rayîrê asinî Berlîn û Baxdad bi çiqasî stratejîkî bû, munaqeşa bî, wexto ma rasê ci, ma nê meselê wîndên û ci ra musê. Êyo ver rayîrê birisimî, îpegî bi tarîx de çiqas muhîm o, ew nika ti Kurdistan ra vîyerêne, heta şima dewê şima ra vîyerêne, rayîrê îpegî ê zeman çiqasî muhîm bi. Nika herbê îpegî, rayîr îpegî, herbê rayîr asinî Berlîn û Baxdadî narê bî zaf î. Bîyo korîdorê enerjî û gazî, bîyo korîdorê tîcaretî û naqlîyat, transportî, bîyo korîdorê jeopolîtîkî û ewleyî, emnîyetî. No war de zaf alternatîf îstî. Yanî ma vajî yo korîdorê vakurî tira vonî, Rûsya ra vîyerena, bazena Rûsya ser ra vîyer şer Ewropa, Ural ra. Ey diyîne korîdorê orteyî vonî, Tirkîya nêwazena, Tirkîya ser ra şero. Korîdorê başûrî vonî, ey hîrêne Îran nêwazen, Îran ser ra şino, Îran nêwazeno. Ey çarêne korîdorê Hindîstanî, Rojhilato Mîyanên û Ewropa, enê de îngilîzkî tira vonî EMC, ina korîdora Îsraîl tarafdarê ina korîdor o û Îran duştî na korîdor o. Û ey poncine nika çîyo tu destpêk de va, rayîrê averşayîşê bênatê Iraq û Tirkîya de yo ene esta Tirkîya vona ke herbî çî ra pê, ke Îran û Amerîka û Körfez ra pê bîlhasa emnîyetî rayîr enerjî û gazî û ê bînan nimendo. Yanî çend ben rayîr ben wa bibo, eger emnîyetî çinê bise, îtîbar pê nibeno. Yanî ey ra Tirkîya wazena ke Rojhilato Mîyonên de petrol, gaz, Iraq, Tirkîye û yo lingê yî Sûrîya ser ra şêro Ewropa, nêwazena. Îsraîlî zî wazeno Hindîstan û Hazar û uca ra bîyer, ya zî cêr ra, Basra ra dîrek şêr Îsraîlî, nêwazin. Nê ser o dinya de teref îstî, tanî dewletî enê heta, ton dewlet ê heta îstî. Ma kilm armancê Tirkon ser o vindî, Tirkîya ser o. Tirkîya hem nome tîcarî rayîr vanî, ama esil heme çîyo ver Tirkîya rê sîyasî, emnîyet û emnîyeto jeopolîtîk ci rê muhîm o. Ene tu kilm va, semedo gi kurdan reyna parçe bikirî, semedo gi kurdon beynate ra vecî, semedo gi Başûrî Kurdistanî bypass bikirî, semedo gi kurdan nê îmkanan ra mahrum verdî û kurdî nişk bibî yo faktor ca ver, aktoro mahalî bî zî, wazenî Îraqe de nika Îran esto, tabî Sûrîye esta, pîya nê bikirî. Eynî çîyo ke kerde. Çinî ke paxtê Bağdat virêşt, Sento virêşt û ê bîn virêşt. Eynî çîna rê kapsamî hînî ayra û tîcarî û ekonomîk û eskerî û jeopolîtîk pîyer hê tede. Îtya de Tirkîya wazena yo rol bigero. Ama heq ra yena, nîna, tarafêk wazena tede bikir û nêr hazirî, hazir nî, ew muhîm. Bawerî nêdûna. Mesela Îraq îstîqrar çin o. Îraqe de gendalî, ruşwet, pîsê û veya noqta ge hem nişkên maaşê tune memurun Kurdîstanî ey xo zî bidî. Û ma o noqta Îraqe. Emnîyet çin o. Yanî herb esto û tanî rêxistinî, organîzasyonî bîn îstî, mintiqa germ a. Ey ra nê munaqaşa est ama esas hedefî Tirkîya her heta kurdon ser o yo dorpêç virazî, çewreyîn bigêrî û yo destkewtiş kurdan esto Başûr de, inî sey werte ra wedarî, de berî Xabûrî, bilhassa Xabûrî we bypass bikirî, hîrendê inî de wazin îşte yo rayîro hem ê naqlîyatî, yanî ê ereban û hem zî ê trênî, heta şin resen Basra. Basra de yew lîman esto, Fawr Port, yanî lîmanê Fawr tira vonî. Uca ra heta Tirkîya 1200 kîlometre yo rayîr o. Hem wazenî no tîya de rayîro, sinêk von karayolî, rayîro otobanî virazî, şayîş ûmyayîş û hemî zî şayîş ûmyayîş rayîrî tîrin heta uca bîrî. Heto bîna zî wazena îşte rayîr Hîcazî, wazena Bağdat ra heta şîn Heleb, Heleb ra şîn heta Hîcazî. Enî di proje vernîyê xo dir nêro. Ama fînansmanîn çin o, ama dewlet bînî enê, zaf dewlet bînî enê ra razî nî û pîyekerdiş werte de çin o. Ama çi ben wa bibo, esas îtya de, sek tu sere de va, mesela kurdan a, kurdan, Kurdistan Başûrî bypass bikirî û têkilîyê kurdan yewbîn ra nimono û ekonomîk, cografî û demografîyê Kurdistanî reyna xerab bikirî. Belê. Spas. Nika no bername, wexto ma amade kerdêne hîna hema rojev de nêbi, la ewro na çerçewe yasa amê meclîs. Ma nayê ser o ewro nişkîn zaf qisê bikerê, ama belkî yew bername bîn de ma qisê bikerê. Yanî gorê agahdarî mi, maddew verîn an jî armanca ku tespît kerda, gereka Genelkurmay, MÎT û dezgê serokwezîrtîyê Tirkîye tespît bikirî û ma vacî îkna bibî ke PKK heme çek xwu, heme teslîm kerdî û xwu bi temamî, ma vacî, binate ra wedarto. O wext tayê çîyê sey tay yasa, yanî vecî, tayê merdimî, tayê însanî, tayê sîyasetmedarî, tayê endamî PKK endamê partîyan yan zî rêxistinanê bînan ê girêdayî PKK mêrê efkerdiş nîyo la ceza înan bêro war, an zî bêrî veradayîş. Çî winayîn esto, o ez vana ma bername bîn de her çî hena eşkera bi ma ser o qisey bikerî. Heta wext hîna eşkera ben, net. Merdim eşkera, yanî xora ma heta nika vato, çîyo ma vato, sey ma o, Belê, belê. Yanî çîyo newe, çîyo newe çin yo. Nika ke Dilaver Eren bername ra kewt, înternetê ey nibî, teknîk yo problem bî. Yanî o rid ra o nişka heta peynî bernameyê vindero. Ma îta gereka sere de ma temaşekerdoxan re bivatenim, va belka bêro, çi heyf ke nişka bêro reyna. Yanî bi wina ma amê peynî bernameyê xo, bernameyê Panorama Zazakî, reyna spas kena. Tu wext xo hunc abirna ma r agahdarî da ma, komentar, analîz viraştî. Spas. Ma temaşekerdoxanê ma rê û rejî rê spas kenî. Belê. Temaşekerdoxê ercîyayê ma reyna amê peynî bernameyê Panorama Zazakî. Şima hemîyan rê spas kena ku şima wext xo abirna ma temaşe kerd. Heme embazanê ke bi komentaran paşt da ma, ci rê spas kena. Teknîk rê, yanî Ozan û Newroz rê spas kena. Heme malbatê keyê Çarpel Medya rê spas kena ke paşt danî ma. Dilaver Eren rê zî reyna spas kena, çi heyf ke o kewt bername ra. Ez texmîn kena ma temaşe keno. Bimanên weşîye de heta bername o bîn, şandê şima weş bo. Weş û war bêne.